Kasih karunia dan damai sejahtera yang dari Allah Bapa kita dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Shalom amang inang, salam Sunedesis, salam sukacita. Saroncok-roncok ni ulaonta, tongtong ma hata ni Tuhanta nomor sada di hita amang inang da. Dan di hari pertama di bulan Februari 2024 ini, firman Tuhan sungguh luar biasa memberikan kita pengharapan, mengingatkan kita, yaitu 1 Samuel 17 ayat 45. Alai ninna si David ma mandok halak Pilistim i, ia ho nda ro tu ahu mangasahon podang dohot hujur dohot lombu-lombu. Alai anggo ahu ro tu ho mangasahon goar ni Jahowa Zebaot, Debata ni parangan ni Israel, angka na niasapanmi. Tetapi Daud berkata kepada orang Filistin itu, engkau mendatangi aku dengan pedang dan tombak dan lembing, tetapi aku mendatangi engkau dengan nama Tuhan semesta alam, Allah segala barisan Israel yang kau tantang itu. Demikian firman Tuhan. Bapak, saudara-saudara, ada pepatah bijak mengatakan, berusahalah untuk tetap kalem menghadapi segala sesuatu yang mungkin sedang terjadi dalam kehidupan kita, baik di keluarga, di gereja, di tengah-tengah masyarakat. Keep kalem. Supaya apa? Supaya energimu tidak teruras, ya, untuk memikirkan hal-hal yang tidak baik, untuk memikirkan hal-hal yang mungkin itu bukan porsimu dalam menyikapi, menanggapi hal-hal tersebut. Apa kaitannya dengan firman Tuhan hari ini? Amang inang, jelas Daud kesaksiannya luar biasa menghadapi orang Filistin itu katanya. Kita tahu siapa yang dimaksudkan oleh Daud dari teks ini, amang inang. Tetapi Daud berkata, aku datang dengan nama Tuhan semesta alam. Artina, dipangasahon si Daud do Debata na nihaporseaanna. Ya. Molo halak Palistim i ro marhite podang, lombu-lombu, alai anggo ibana holan mangasahon goar ni Debata. Ndang dipangasahon ibana gogona, ndang dipangasahon ibana botohonna dohot hamaloonna. Molo halak Palistim i, gogona, botohonna do, balga ni dagingna do dipangasahon. Tetapi Daud datang menghadapi mereka dengan nama Tuhan. Yang artinya, Daud tetap mengandalkan Tuhan. Nah, inilah yang tadi saya katakan, Bapak, Saudara-saudara. Dengan kita keep kalem menghadapi setiap persoalan, itu artinya kita tetap berpikir jernih dan kita mampu menelaah segala sesuatu dengan baik. Dan kita tidak mengandalkan pikiran kita, tetapi kita mengandalkan Tuhan dalam kehidupan kita. Di dia pe hamu sadari on maringanan mangula angka ulaonta, amang inang, mangasahon goar ni Debata ma ula-ulaonmi. Mangasahon goar ni Debata ma adopi sude angka ragam ni angka arsak parungkilon sitaonon i. Asa, ate amang inang ate, molo Debata tapangasahon, tutu dapotan las ni roha ma hita di angka na tasangkapi dohot na taadopi. Tuhan memberkati amang inang, kiranya firman ini semakin memantapkan langkah kita, iman pengharapan kita. Satu bulan ini kita tidak tahu apa yang akan terjadi dalam kehidupan kita. Tetapi atas nama Tuhan, dengan nama Tuhan, kita mampu menjalani hari-hari kita di bulan Februari ini. Dipasupasu Tuhanta ma hamu amang inang, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen.